I akka tessuli temlilit gar la JSK akked l'Espérance de Tunis i d-yellan tameddit-akini, tura akya i tfuk din deg unnar n Rades, tfuk attan d 10:37 ddqayeq. Acu ɣef akkagi? Xaṭer yeḍra-d un incident i la première mi-temps, neɣ la deuxième, la reprise, la deuxième mi-temps. Yeḍra-d un incident, tekker tmes yiwet tama, yiwet tqernit n unnar, d ayen i ixelfen timlilit acḥal, waḥed n 27 dqayeq neɣ 30 dqayeq. Am tura i tekfa temlilit akini, anda la JSK tamezwarut, donc, akkagi texdem match nul, xas akken deg uḥric amezwaru, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ, ur walaɣ ara l'action-nni, wwi-d Buɛaliya iswi, meɛna nnan-ak en position d'hors-jeu, ur t-yeqbil ara l'arbitre. Deg uḥric wis sin, lweqt ideg nettraǧu, nenna-yas la JSK ma ad d-tawi iswi, taggara d twansa i d-yewwin iswi, umbeɛd tigalizi-d la JSK, di ddqayeq-agi tineggura akk i temlilit, teḍra-d une action unique, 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 ḍeggren-tt malheureusement les attaquants n la JSK, d Buɛali i d-icebber, ur d-iban ara mliḥ, icba-d Rebbi d netta iḍeggɛen une dernière occasion, tiyi amer d-yewwi iswi d la JSK ara ikalifyin. Malheureusement, la JSK, ihi, akka éliminée di les quarts de finale la Ligue des Champions africains. Am nettat, am trebbuyaɛ nniḍen, akka am Simba i t-ilimini Lwidad n Casablanca, am Raja i t-ilimini L'Ahli, am CRB i t-ilimini Mamelodi Sundowns. Donc, wid tirebbuyaɛ i kalifyin d Lwidad n Casablanca, Mamelodi Sundowns, L'Ahli akked l'Espérance de Tunis, d waki le quatuor, donc, d wikini ara yuqmen, ara yuraren le titre de champion de la Ligue des champions africains. Malheureusement, la JSK, donc, ad d-tuɣal ar iɣeblan-is, ad d-tuɣal ar uɣbel ameqqran, bien sûr, d win n la relégation, la menace de la relégation, tezmer ad tṣub ma yella ur d-tbeggen ara iman-is mliḥ, surtout timlilit i d-itteddun gar-as d l'USMA. Donc, voilà, ad d-tuɣal ar iɣeblan-is, ad d-tuɣal ar iɣeblan usleɣmay, est-ce que ad yeqqim Ḥemdi neɣ xaṭi, heddren xlaṣ tefra à partir n wass n letnin, Buzidi, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi compétition ass-akini, nnan-ak Buzidi ad yebdu ass n letnin, Ḥemdi d ayen ad iruḥ, amek diɣen ad iruḥ, voilà, d taki i d lḥala, l'instabilité, les recrutements anarchiques, lmuhim, d xaluṭa di la JSK, ad tt-iqil Rebbi. Tella kan, peut-être un point positif, nekk ad t-id-iniɣ positif, d akeččum akini n Mobilis ar lkapital n la JSK, ar la SSPA, Mobilis tezmer ad tqeɛɛed la JSK ar zdat, axaṭer mulac ma tkemmel akkagi, c'est l'endettement ar l'endettement ara tleḥḥu. Ma yella aseggas-agi tesɛa 200 milliards d'endettement, qabel ad taweḍ 300 milliards, 400 milliards, awi-d kan idrimen sya tuqmeḍ, umbeɛd, sur le plan du recrutement n ṣṣeḥ, les joueurs lɛali ur ttilin ara, ur nwala ara kra ujewwar lɛali i d-tewwi terbaɛt la JSK, la direction actuelle, ur d-tewwi ara kra ujewwar amyurar, yeɛni ara ixedmen leqdic lɛali. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, tura ad d-uɣal, nniɣ-awen-id, donc, timlilit tamezwarut, akken teẓram, la LFP tdisidi-d belli timliliyin, ayama tefra akk timliliyin n leɛḍil d wamek ara uɣalen ɣer la compétition, la ligue, donc, de football professionnel tmurt n Lezzayer, tdisidi-d akkagi bac akken i kul yiwen ad iwet ɣef zzher-is, wa d le podium, wa d la relégation. Donc, hata amek ara teḍru ussan-akini, donc, ad d-tili temlilit, bien sûr, gar la JSK d l'USMA. Dagi deg unnar umenzu n novembre, la JSK tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, yiwet dakini contre l'USMA, melmi turar takini, ad terzu ɣer Xancla, umbeɛd ad terzu Lbeyyeḍ ɣer dakini. Ma ur ɣliṭeɣ ara, akkagi ara d-ḍrunt tlufa. Umbeɛd, bien sûr, ad terzu Lmuludya n Wehran ar dakini, ad terzu, bien sûr, ula d Lmuludya n Wehran teṣɛeb tineggura-yakini. Donc, voilà d acu ara d-nini, ad d-uɣal tura ar iɣeblan-ines nniḍen, qui sont plus graves. Bon, éliminer la Ligue des Champions, akken i qqaren Leqbayel, neɣ nefka-t d asfel, nefka la Ligue des Champions d asfel, lmuhim kan tarbaɛt la JSK ad d-tuɣal, donc, ad d-tuɣal di, surfet-iyi kan ad ṭṭfeɣ les notes-inu n dakini. Ad jebdeɣ les notes. Les notes-inu dakini, surfet-iyi dqiqa. Voilà. Donc, ah, mačči d wa. Mačči d wa. Mačči d wa. Surfet-iyi. Non. Non, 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 non. Voilà. Donc, voilà, ad uɣalen tura ar ṣṣeḥ, ad uɣalen ar ṣṣeḥ, anda, bien sûr, la JSK ilaq ad texdem lmeǧhud-is bac ur tɣelli ara. Donc, ad d-nini kan diɣen l'équipe réserve, wagi c'est des informations kan s lemɣawla. L'équipe réserve ad turar ass n 2 mayu yakini akked l'équipe réserve n Lmuludya n Lezzayer deg unnar n Ǧilali Bunɛama di Bumerdas. Ula d wakini d lɛali, attan en quart de finale. Donc, ad tɛeddi la demi-finale, inchallah ad terbeḥ, ad tɛeddi ar zdat. Voilà. Donc, les matchs retard, donc, l'USM Xancla akked d Lbeyyeḍ. I d wi tesɛa les matchs retard, la JSK. Umbeɛd, bien sûr, timliliyin i d-mazal ar zdat, mazal-d Lmuludya n Wehran, mazal-d Sṭif, ad terzu ar Sṭif, ar dihina ar Sṭif, ad terzu Lmuludya n Lezzayer ar dakini la 25e journée, umbeɛd ad terzu ar Beccar, ad turar d Ṣṣawra, sin ɣer-s ad terzu ar dakini l'US Biskra, umbeɛd ad terzu ɣer Larebɛa, la JSK, la 28e journée, la 29e journée, ad terzu Magra, ar dakini ar unnar umenzu novembre, umbeɛd di taggara tilɣuɣa pratiquement, donc les matchs retour, ad terzu la JSK, ad terzu ɣer CRB. Donc, twalam tirebbuyaɛ yettrajun la JSK, uɛrent, lketṛa deg-sent uɛrent, tuɛer Lmuludya n Wehran, Sṭif, Lmuludya n Lezzayer, la JS Ṣawra, rnu-yas CRB, tikini uɛrent. Tili mahat ad tent-neḥqer akka ciṭuḥ, aɣ-surfen, imahat l'US Biskra, imahat Larebɛa, imahat Magra. Rnu-yas, bien sûr, les matchs retard, donc de l'USMA, la 18e journée, donc, akken teẓram, texṣer-d la JSK dihina yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc, d waki kan i zemreɣ ad as-id-iniɣ. Le match aller, l'USMA terbeḥ-d l'USMA. L'USM Xancla texdem yid-s la JSK dihina di Xancla ulac ar ulac, donc ad terzu Xancla ar dakini, umbeɛd la JSK ad terzu ɣer Lbeyyeḍ. I Lbeyyeḍ anda dakini deg unnar umenzu n novembre texdem d la JSK ulac ar ulac. Voilà, donc voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef lḥala tarbaɛt la JSK. Donc malheureusement, donc premier match ass n lǧemɛa i d-iteddun daki deg unnar umenzu n novembre, ara d-tili temlilit gar la JSK akked l'USMA. C'est un grand match, un grand match décisif i terbaɛt la JSK, i neḍmeɛ ad terbeḥ bac akkenni ad tessauvi iman-is la relégation, imahat ma terbeḥ-it winna akked win i d-iteddun. Ḥkiɣ-awen-tt-id chaque fois, teqsiṭ-agi ttmektayeɣ-d, surfet-iyi xas ttaḍsaɣ-d tiswiɛin, yiwen ad yettaḍsa, xas inejreḥ wul-is. Akken teẓram, yiwen yettaṣḍa d lḥut, iɛedda-d yiwen ɣur-s, yenna-yas: "Amek, teṭṭfeḍ-d kra?" Yenna-yas: "Lḥaqiqa ma ṭṭfeɣ-d wagi yettezzin rrif n tṣennart, akked sin yettezzin rrif-s, ad ṭṭfeɣ tlata." Mi iruḥ ṭṭef-iten-id akkenni ula d nekkni, ma terbeḥ taki l'USMA, akked snat trebbuyaɛ nniḍen, Lxencla akked d Lbeyyeḍ, ça va faire trois, donc ad terbeḥ trois matchs d'affilée, les matchs en retard, akka wen-id-nniɣ, la Ligue de football teddisidi-d ama ay imuraren takkit. D'ailleurs, azekka neɣ slazekka, la Ligue de football ad d-tefk akkit, imi tilimini Lmuludya, imi tilimini CRB akked la JSK, ad d-tefk akkit les dates, les matchs en retard. Mazal, bien sûr, l'USMA, l'USMA attan yezmer lḥal ad tqualifier. Donc, c'est tin kan qui va poser problème, imahat, gar-as le match aki la JSK. Le match aki la JSK, de toute façon, ad turar, meɛna tesɛa l'USMA, tesɛa des problèmes bac ad turar les matchs-ines nniḍen. Donc, voilà. Le match décisif i yettrajun la JSK, d waki i d-itteddun gar-as akked l'USMA ass n lǧemɛa, 5 mayu yakini, ara d-yili daki deg unnar umenzu n novembre. Mebla ccek, wid iḥemmlen akk la JSK ad d-rzun, ad d-rzun, ad walin timlilit akini, axaṭer d timlilit décisive, d yiwet n temlilit yesɛan lqima tameqqrant i umezruy n la JSK. Ma ur tt-terbiḥ ara terwi, ma terbeḥ-itt kullec, ncallah ad d-yuɣal bxir. Ma ur tt-terbiḥ ara, terwi fell-as, terwi ɣef temlilit, le risque n démobilisation et le risque, rnu-yas lexsara n wass-agi, l'élimination akini, ça va être difficile. D ayen ur nettmenni ara la JSK, ma ad d-tuɣal bxir wa ɛla xir. Déjà ad d-uɣalen akkit watmaten-nneɣ yerzan ar dihna ɣer unnar n Rades di Tunes, nettmenni ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Ruḥut-d s leɛqel, akken qqaren Lmeɣreb yessawaḍ, lɛica tessawaḍ, ur ttḥeggiret ara iman-nwen, ruḥut-d s leɛqel, yeḥma lḥal, ḥadrut iman-nwen deg iberdan, ad d-awḍem bxir wa ɛla xir, ncallah. Waki d football, truḥem tẓurem Tunes, i nḥemmel, nḥemmel Tunes, bien sûr, les Algériens akk ḥemmlen Tunes, am ticki d tamurt-nsen tis snat, bien sûr. Donc, voilà, uɣalet-d s leɛqel, l'équipe diɣen, lɛeslama-nsen, bon, éliminé, tant pis, tura ḥadrut, ḥadrut di tilɣuɣa, imi ara d-tuɣalem, les matchs en retard, il faut les gagner, rnu les matchs i d-iteddun nniḍen, il faut sauver la JSK, ur ilaq ara ad tṣubb. Azekka, normalement, ad d-tili l'assemblée générale extraordinaire les actionnaires de la JSK, ara d-yessalin imahat un nouveau conseil d'administration, amek ara yeḍru, ma d-yeḍru, ur neẓri ara, rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara di la JSK, ar tura ulac acu d-nnan officiellement, mais ffɣen-d les déclarations sya u sya belli ad d-tili azekka la JEX, les actionnaires, anda les actionnaires, ɛla kulli ḥal, Mobilis, am akken tṣubi-ten, ay axaṭer Mobilis ma tekcem-d tewwi-d ttawilat, ad tessexfef cwiya ɣef les dettes i tesɛa la JSK, u ad tqabel ar zdat d acu nutni pratiquement, ama d nutni kan tiyi, ça va être la liquidation de la SSPA. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi tura, ad wen-iniɣ azekka ad nwali les déclarations d acu ara d-inin akkit sya u sya, umbeɛd ad nuɣal azekka tameddit ad nqeṣṣret, ad nehḍret ɣef wayen i d-yeḍran, surtout ad nẓer d acu i d-yeḍran dihina di Tunes, l'incident-nni iɛeḍlen timlilit s waṭas, nwala même les fumigènes i d-yeɣlin ar daxel n unnar, tekker tmes diɣenni ar rrif les bois, d yiwen i d-ikecmen, yessufeɣ-it, iwala-t l'arbitre, ɛla kulli ḥal. Tura l'arbitre il va signer akk leḥwayeǧ-akini, yezmer lḥal l'Espérance de Tunis ad tečč tiyita, ad tettwaxeṭṭi s leqseḥ sɣur la Confédération africaine de football. C'est pour ça, wwiɣ-awen-id awal ɣef les fumigènes, xḍut i les fumigènes, lexsara ad d-awin i terbaɛt, ur ssexdamet ara les fumigènes, ruḥet ad twalim, encouragez, ɛeggḍet, aql-aɣ nekkni nettɛeggiḍ dakini, attan taɣect-iw ass-akini ur d-igri walu deg-s. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.